Chu laia tam tak chu Pu Ramhlun. Ni kha 17-in vote an hmu a. Pu Ramhlun hne takin tling. An thlang nawk nghal. A mi vote a hmu 150. A chu chu kan nawk deu ta mai a. Nawk ka ta mai. A pahnina ding kha an thlang nawk ro le. Khawp el, vawizan. A hmasa a ei thlang khan mi 156 ei na vote a tum kha. A vawi hnina chu 191 ei hung ni nawk. Ei hnik deu deu. A dang thlang nawk el na chu 300 khawm ei hung ni nawk. A ieng khawm ni sien, Pu L Remthang hne takin a tling ve. Vawizan hin lawmum ka ti bek bek chu, hnam khawtlang ta ding ni dang ne ṭhahnemngaina, nachang hrietna ei nei thar niin ka hriet a. Inreng a chuan kei mimal le keini team hin lawmthu kan hril a nih. A san chu kha hma khan ti ngei ti. Kohran puin inhnik lo ding ka ti ngai. Kohran ei ti kha, pa le mani kohran kha, ei phi fai vong hlak a, a ṭha. Ana chu hnam hminga inkhawm ei ko kha kha, ei tlawm thei khawp el a. Kha kha, ei vawizan hin chu kha kha, ei tlawm hlak kha, vawizan chu ei tlawm ta ngai lo ti an langtir leiin, inreng a chunga lawmthu kan hril ni raw se. A lawmum khawp el, veng danghai iem an chang ding ka hriet naw. Hi ni 30 hin a Shillong a tlanga keini pathum bawk hin, hi ang inthlangna hi va buotsai nawk kan ta. Mi ṭha tak tak, lawmngai tak tak, ei thlang khawp ngei kan beisei a. Tun dar 7 a chanve vel an ta. Ṭhen chu ṭi nawn ta an ta. Iemani, a zuk ti ngei ti, ei unau Mizorama hai saw chu, hieng ang social thil le kohranhai hi thim takin an hre a. Kei khawm Mizorama sawn ka um ta hlak a. YMA social ti dam chu an hawi a nih. Nunghak tlangval an king ṭha ṭhang naw, lungthina dam naw an ni chau bawk a. Chuong ang chun awareness social thil a khawm an nei a. Chu chu eini khawm hin ei enkawl ding chu chun YMA hin inkhawm an buotsai a, tlangval nunghak hla sak thiemhai ta dingin platform ṭha takin chukna ding an siem pek bawk ang a na. Chun ṭha taka an khawtlang mi sawm um thil hril thei tlakhai kha thuhriltua an hmang a, khang khan hmasawnna lampui an hraw. Eini hi, ka hril vet hlak a, Mizorama ei unauhai ang inkhawmna hi ei nei inkhat ta lo a. Pathien thu ei tia a ṭha naw ka tina naw bik ina. Kha chau khan khawtlang nunghak tlangval inkhawmna inhawi deu a, sakhuona le inkal si loa inkhawm hi ei thaw inkhat ti hi ka hmu dan a na. Chuleiin, Mualnuam chu hi, remchang takin vet ei ti mani, rit khawm an ti a, ṭhenin in nei a. Hi vawizan khawm inhawi deuin, remchang deuin inkhawm thei a, an mi tlawm pek a. Nangni chun lawmthu hril a ngai kan ta niin tiel thei a. Keini inthlang hung buotsaituhai, hi hall neituhai kuoma lawmthu kan hril a nih. Tun eini laia ei mi sung em em, Reverend Doctor Lalrosiemsawng te, in a tlinghai an um ve ve. An um ve ve a. Remthanga um, Turamhlun chu hi la aw. Hi tieng hin lo hung hnai hai sien la. Pu Lalrosiem hai khan eini lai mihriem hi ang mi fel, rawngbawltu ni bawk, hnam ta ding khawma tha inthla thak lo ei nei, lekha thiem em em el ei nei dam vang lem a tlawm a zawng ei ta dinga, ei man sak suok nuom a nei hai kha mi zuk sak suok pek sien la. Nuomna riau ka nei a. Chu ding chun ama ei fel ei ta, a tawp ṭawngṭaina hung nei a ta. Chu chu hril nuom dangin la nei. Ei ṭina a nil ding. Chu chu Pu Lalrosiem chun hun hung khar vawng el nghal rawh. Le vawizan ei mi ta, tlung takin, ṭha takin ei hei hmu thei a lawm a um em em a. Ei lem chu hi an ṭhangna ka vawi khat ṭhangna na a mi ka mak ka hriet naw khawp el a. Pu Lalroin a mi kei hruoi a, tlung takin ei hei hmu thei a lawm a um a. Ei vela, impression ka lo nei, ka lo hmu dan hlak chu. Inko khawm hi harsa ei ti thei em em a. Tuta hma hai khawm khan community hall a hai a hun lo lo chawi ding ti chen hril khawm a inko khawm a. Ka fe tum ta tum ngai lo vei na. Vawizan khawm hin an mi hang ti a chu inthlang rawk khawm an um ding a ni ti lungril deu a hung kan. Ana chu ei fe ṭha khawp el a. Hi hi thafang hung ka ti a, lawm hung ka ti ve ve ka nih. Chun, thu khawm ei inhawi tlang. A hun khawm hi dar 6 a chanve ei ti a, dar 6 minute 40 a, minute 10 hnunga ei ṭan thei khawm kha. Hmasawnna ropui tak kan. Vantlang inkhawm a hun lia ṭan hi a vang a nih. Khawtlang inkhawm. Amiruokchu vawizan hi ei ti a hun char ei ṭan thei lo a chu ka ring nekin ei thaw ṭha hlein ka hriet a. Pu Lalroin a ti ta ang khan, harna amanih, harsuokna ṭha tak chu ei nei niin ka hriet a. Chuleiin chun lawmum ka ti bek bek a nih. Hril sawm ka nuom ta, infuina ti kha, infui, ei khangtharhai kha, zuk infui, an fui thei ding chie khawm khan ka ngai naw a. Anni mi tlawmngai chungchuong, mi fel chungchuong an na. Vote kan hang ti khawm khan, an solid naw chau a nih, mi dang zie hai kha chu pakhat pahni ti dam a na. A dang po kha an hui rik el a na. MLA inthlanga khang khan tling inla chu inhawi cham cham a tih. Le, ei thangtharhai kha, hi lai hin mi hung ngir pek hai sien la. Ṭawngṭai pekna an nei el lo maw. Chu chun hun kha a le sunzawm el. Mithi ral dinga ka fe zat a, ka hmu hmai ngai lo an na. An tlawmngai zie, an ṭhahnemngai zie. Chuleiin chun vawizan khawm hin, solid deu thaw ei nei thlang hi lawmpui a nuom em em a, khawtlangin an sunga, an ring zo hle ni ti an suklang a na. Anni ta ding khawmin thafan umin ka hriet a. An tlawmngai chungchuong bakah thafanna le, an mawphurna hi an zawm pei ei hei beisei a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei. Lalpa kan Pathien kan Pa dit tak el vana mi, i lunginsietna le malsawmna kan dong a, vawizan hi lai Muolhum Veng Group Authority nu le pahaiin inthlang tharna nei dinga, val upa inthlangna nei dinga an tirtu angin kan hei fe khawm a, ṭhuoitu val upa mi tlawmngai le ṭhahnemngai Lalpa thlang suokin lo ni ta sa zing khawm ni hai sien la, mipui mit hi an tlung le ni ding a na, Pu L Remthang le Pu Lalramhlun hai hi thlang tlingin an hei um naw hi. Lawmum le ropui kan ti a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Ṭhang hung tharhai ta dinga entawn ding ding hung a ni maksanhai, Lalpa le hma tienga tuta mawphurna an hei lak zona, an hei khik hmu pei dingna kuoma khawm hin, anni khawm nangman lunginsietna inṭhangpuiin kei hui la kan nuom a. An taksa hriselnahai khawm nangman siem thar pek la, an tha le zunghai khawm nangman sukhrat thar la. Hi mawphurna hi Lalpa, khawtlang le mipui mit tlunga, nangma mit tlunga, nesaw taka an phur zawm theina dingin, i ṭhangpuina le i sukhratna an ta dingin kan hung ngen pek che. Chu bakah an insung khawsaknahai lei khawmin an mawphurna hi, nuom angin an phur zo naw thei a. Khawsakna kawnga khawm nangman umpuiin vengin, Lalpa, an harsatna le an tlaksamna iengkima nangin phurruka i malsawmna inhung dingin kan hung ngen che. Vawizan hi lai hmuna veng hung khawmhai po po hi Lalpa, i mi le sahai kan ni a, Pathien dam sakhaw dam bik khawm kan ni naw a, nang betuhai khawm kan ni leiin, Lalpa, vawizan leiin kan reng hin a tharin i malsawmna min tum la kan nuom a nih. Kan khawtlang hmasawnna ding le inṭhanglienna ding le inthuruolna dinga hotuhai a puan hrilhai khawm ni sien la, hma tieng peia lungruol taka kal chawi tlanga hma la tlang seng dingin i lunginsietna mi ṭhangpuia mi umpui seng dingin i kut inkhawltirin, chuonghai chu lawmthu hril pumin a mi sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hung ngen che. Amen.